Siostro, basen dla kota. Stare pudło, trochę tektury, trochę farb, pędzelek, znacie mnie. Podstawowe rzeczy. I jeszcze klej roślinny, bo mamy tutaj uszkodzenia. No i mazak, ale zobaczycie wszystko w praniu. Na uszkodzenia nakładam klej i karteczką przyklejam. Uszkodzenie zniwelowane. Roślinny klej jest super, dokładnie tak jak ciepły. Oba lubię, okej, teraz farba. Malujemy basen dookoła. Mój basen będzie akurat biały. To będą białe płytki, ale pomaluj na jaki chcesz. Strzałeczka i wozrób to sam. Pokazuję. Gdzie malować? Tu malować. Jedna ściana pomalowana, teraz druga, teraz trzecia. Elegancko, pokazuję. I na końcu czwarta ściana. To stare pudło po jakimś domku dla kota. Więc kotek będzie podwójnie zadowolony. Czekamy, aż wyschnie. Mieszamy w tym czasie niebieską farbę. Czyli trochę niebieskiej, trochę białej, miszu miszu mamy. Malujemy środek na lekko niebiesko. Specjalnie nie robię dwóch warstw, żeby nie było zbyt śmierdzące. Mamy bazę na basen, a teraz ważne pytanie do was. Wypełniamy kartonem, folią czy torbą IKEA? Niebieską. Piszcie!